Halò, is mise Harry agus tìoraidh le mise gu Caisteal Shruigh Lìth. Mise air an Inter Seven City trèana. Aberdeen. This train will call at Stirling. Thank you for your cooperation. If you see something that does not look right, speak to a member of staff or ring the British Transport Police on 611. Seo sinn tighinn dhan trèana. Mise dìreach a' coiseachd a-nis. Coimhead air na views seo. Just wow. Seo an Jester. Seo rùm eile a bh' anns a' chaisteal. An uair sin chaidh mi air a' bhalla. Seo an trèana eile. Go further back, catch you. Seo sinn fada Stirling. Tha an driver seo uabhasach snog agus leig mise às a seat. Seo an trèana againn. This is something is the British Transport Police on 0505. See it, say it, sorted.